Si l'on en croit la légende, lors de la création du monde, une certaine confusion régnait. Toutes sortes de bêtes, soi-disant maléfiques, gluantes, rampantes et venimeuses, envahissaient la terre. Réalisant de justesse son erreur, celui qui présidait alors à la naissance de toute chose eut l'idée de créer un animal capable de limiter cette inquiétante pullulation. C'est ainsi que naquit la cigogne. Durant ces lointaines époques, il n'y avait pas encore d'hommes sur la Terre. Les premiers bébés firent leur apparition dans les marécages, génération spontanée, probablement tombée des nuages avec la pluie. Et c'est la cigogne, trait d'union naturelle entre les marées et les airs, qui désormais livra les petits-enfants et fut comptable des naissances.